Taklai Tipra phaikha, are Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Bubagrani twi dulma bai, thansa wnglaikha joto palkhai. Bubagrani twi dulma bai, thansa wnglaikha joto palkhai. Sabono kirinani, sabono lachinani, sabono kirinani, sabono lachinani. Chini manthaino chwng nanani, are chini manthaino chwng nanani. Kami kami, sohor nogor, hachik hatai, cherai khonai, sikla bobor, buma bobor, burchi bura, jotono sai tongbaikha. Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha, Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha, Tipra phaikha. Lamsogo khapani takhuk tei bukhuk song, chwng tini haino hai phai sokbaijak Demsora amchaio. 7 nong Kochusora Demsora constituency ni borom gwnang Dhirendra Debbarma kwplai wngmani yagulo borok oro tini pali thwnglaiwi tongthokmani bijay misil khlailaikha. Ao chwng taklaini lobmung eba khe rwchapmung ba song khwnai mankha. Raja kamio phaikha thansani boyar sipkha. O thansani boyar Bubagra ni chongjak, Bubagra bai songchajak Tipra Mothani chongwi candidate chongjak kwplai wngkha manino Bubagra no kwplai wngkha. O kwplaini marino chwng tini phaiwi Demsora amchaini lukurokni khatungmani mangpili nugwi mankha. Chwng kisa kok salainai, o tongthokmani, o kwplai wngmani yagulo pali thwnglaiwi khatung laimano twiwi kwbangma lukurok kok silchalaio ba kok kasalaio, tangwi tongthokna nangkhana. Obo to kwtal kok ya, age bo haino thwnglaio, obo hai khe tongthoklaio, pali thwnglaio. Chwng kisa kok salaina ani yagra bwkhak tongo, YTF ya khe ba sikla bodolni khoroksa adong, chwng bo bai kisa kok salainai. Lamsogo puilano chini Tipra News habanogo. Hambai News 8 no, tini i jaga go 7 nong Demsora Kochusora ni bising khopjak Demsora bisi je Bijoy Misil eba Victory Rally o phaiman bagwi belai kheno hambai. Takhuk sungmung obono, norokni je chongmari paimani yagulo, saklaimung ni yagulo kwrwng kwrwng kami amchai thairogo je kwplaini mari wngya khe ba Bijoy Misil khaijakmani twiwi, baksa baksa lukurok silchai tongo. Paikha kaham kok, samung se kaham khlainani, development ni samungno se khlainani. Tangwi rangkhok puisa aswk khibiwi magana tongthoklainani nangkha. Abono twiwi kisa lukurok social media ni bwkhaktwi chwng nugwi mankha. Abono nwng tamo sana muchuk? Belai kheno hambai. Tini chwng poriskar, chwng 17 tarik result ni swkang no chwng sai mano je chwng Demsora, Kochusora, nini Monu Solengta, nini Koromsora je 48 Koromsora tinta se seat chwng kwplai wngnai hinwi. Tani hinkai chwng nugo BJP totha Janajati Morcha Bipin Debbarma, tini Bikash Debbarma songni je ongko, bok ongkha mathematic eto saimaya, ongko saimaya. Je jaga bok 2830 manai saka. Kintu chwng sai mano je chwng 2800 chwng Bubagra already sajak, 20 ni saka mannai, 24 ta no mannai hinwi chwng 24 ta mankha. Khe naidi, chwng je kunu samungo, je kunu samungo chwng success wngkha kai, hoito o samung personal samung wngthung, personal samung wngthung, hoito ba tahini somostigoto, collective samung wngthung, je kunu samung khai jodi chwng oboni samungni success wngkha nichoi tongthoknai. Sutrang tini chwng TTAD sorkar tini Demsora Kochusora go Tripura rajyoni top player hinwi mano. Chwng football tournament khe, chwng cricket tournament khe, chwng Nigeria ni nigro rok khe, chwng belai khe excited wngwi naina thango. Tani hinkai phatarni top player phaijak hinwi. Kintu bo phani phari phari abo to sai manya. Kintu top player phaikha khe chwng joto bongo dorshok rok nainani thango. Obo chwng onek excited je chwng taklai Demsora Kochusora go Tripura rajyoni top player, top leader, BJP Janata Morcha ni Bipin Debbarma hai bai tini chwng sadharon Demsora Kochusora sadharon thang, tabuk chini bortoman chini MDC, tini bo choba khainai, fight khainai, contest khainai. Chwng o jaga go chwng top Tripura ni je kaisa leader no chwng jodi mechani manna khe chwng tei tongthokya tongna ba, nichoi chwng tongthoknai. Tini je tongthokmani chwng keboni chwng pocket ni rang maya, chwng joto je iro tongthoknai joto jani jani kebo 100, kebo 50 rogo, kebo wak rogo, kebo tok rogo, kebo toi rogo, kebo piyaj rogo, kebo rusun rogo, kebo one time plate rogo khai chwng obai khe no chwng tongthoklai tongo. Sudu Demsora simiya, sara 48 Koromsora, sara Tripura rajyo go obai khe chwng tongthoklai chwng tongo. Sutrang chwng irono nugo poriskar. Tini 2730 mana hini sanai rok, bok tini iro bok chenkha no chenkha. Bok tini West Bengal o BJP government phaima se bok sara Tripura rajyo go rong thwnglai tongthok mano hinkai. Chwnglai chwng ADC o chwng 28 chwng 24 ta chwng manwi. Tani tongthokya tongnai, why not chwng tongthokya tongnai ba? Nichu chwng tongthoknai. Belai kheno hambai. Chwng haino hai yang ani yagra tei khoroksa tongo chwng tini asugwino borok bai kisa koklam salai sinai. Norok nugwi mankha ani sago bo haino pali rok nangkha. Kebo bad comment ta khaidi tangwi himle aswk tongthokmani mari wngya khe ba jotono o khatung khaja o tongthoklaimani jagao ang bo haino koktwma thumnai wngwi phaiwi jorao khita laio, pali rong aphuru nango jorao baksa siniya rok silwi riphaio, abo norok bad comment ta khlaijadi. Khe khoroksa bo bahaino Tipra Mothani no o amchaini no khoroksa adong, chwng bo bai bahaino kok salainai. Chongmari to tini bai pai thangkha abo ya, lai thangnai bo kwbangma thangkha phaikha, bwskango phainai chongmari. Takhuk, tamo hwnwi kha khlai, ADC chongmari to paikha kwplai wngkha norok. Phainai bwskang BC nirbachon, BC ni chongmari tongo, phainai bwskang 2028 o Bidhan Sabha ni bo chongmari phaino tongo, gan tai bisi kwrwi kha. Tabuk norokni tabukni o je boyaro naharwi tamo hwnwi kha khlai BC nirbachon tai 2028 ni bo bahai khe uansuk. Hambai chini takhuk media no. Thanai je TTAADC ni general je election o norok nukha je BJP rok bwswk se excited khai borok je thajing ansi sikang je sanai bo sai thangkha je 28 ta ni 30 ta manai hinwi je sakha. O jaga no srai srai nukjakha boni je ongko bom hai jat. Chwng bono phunugwi rikha, chwng le ongko khayawi se. Chwng 28 ni bisingo 24 ta je bubagra je saka chwng 24 ta mankha. Hingkhe chwng to koro chwng kuno advance sanani thangya, chwng kok kotor bo saya. Chwng tabuk bo chini lukurok, chini sara Tripura ni je TTAADC area ni lukurok bubagra no biswas khaio, bubagra no hamjago, aboni bagwi je TTAADC o bo chwng 24 ta mankha. Omo hai kheno chwng tabuk je BC election wngna nai tongo bwskangni 1-2 mas ni bisingo no. O jaga chwng je swk seat tongmani chwng bina protidwondi o no chwng kwplai wngnai. Obo wngkha chini biswas. Laithangnai chongmari ni swkang norok norokni candidate yakhe ba tabukni MDC boni mungwi kwbangma no silchamung kebengmung rok nukjakha. O kebengmung no bahai khe norok hogwi bono kwplai khlainani thangtani nokni samung rok bwswk jora tei tab wngkha? Je BJP ni state ni, Pradesh ni General Secretary, er mane Chief Minister ni second Deputy Chief Minister phano hwnmano bono. Bono mononiti prarthi je TTAADC ni CEM. Bono bo hai saithang oro kok kisa chaya ma sanai, bo hai batpar duniya kwrwi hai se, bo jebabe chwngno sa toka chini Demsora Kochusora ni borok rokno jebabe rang ri rwui mane phunugwi lubi khaikha, tobe chini Demsora Kochusora ni borok bwswk socheton, chwng bono phunugwi rwkha, bini rang ri chwng nangya, chwng bubagrano se nango, bubagrani yakno chwng kwrak khaikha, chini Tiprasani manthaino bubagra je kok rwjak, bono logi rwkhe chwng bo, bo chwngno chini manthaino bo khorang khorang tisanai, o khorangno tisathani chwng logi rwkha chwngno, abono chwng sikha rwkha chini je takhuk Bipin no, je BJP ni CEM ni prarthi no, bini batpar chwng phunugwi rwkha, bo hai je jumla o jaga no nukjakha srai srai khe norok bo nukha na je chini o Demsora Kochusora ni hawa bai no sara duniya borok stop dong thangkha pura sara Tripura o. Takhuk, laithangnai sal kisa swkang Kolkata hasteo BJP kwplai wngmani yagulo Tripura hasteo belai kheno tongthokmani khatung khaja wngmani mangpili bo nukjakha. Norok tini TTAADC taklaini chongmari kwplai wngkha. Lukurok laithangnai chongmarini swkang BJP bodolrok sawi tongo TTAADC no TTC khlainai. Tabuk norok o TTC tamo baksa lukurok saimaya Tiprasa wngnairok. Aboni norok o yakni katirwi tini narwgwi mankha. Bwswk jora tei nangkukmani tei jara siya wng tongnairokno tamo kok kwcharmung tongnai? Actually, je TTC, TTC abo je chini borok rok siya mano obo omo haiya. Chini je tabukni Gen Z generation ni joto TTC no sio. Tripura Territory Council. O jaga chini tribal se pura mugu thugui rikha. Er mane o jaga je Chief Minister kok sama tongo. ADC o sudu tribal ni ya, o jaga Manipuri, Muslim, Wansa, Bangali joto ni hinwi. Tobe TTAADC wngkha khe chini tribal ni bagwi, chini Tiprasa ni bagwi. Nwng TTAADC ni meaning saimanna? Tripura Tribal Autonomous District Council. O jaga tribal bung tongo, mane tongo tribal ni jaga. Tobe je BJP hapang sai tongo, BJP ni chief minister sai tongo, TTC o jaga jotoni bagwi wngnai, o jaga suru Tiprasa ni bagwi simiya. Oboni bagwi borok sikak chwng rikha. Pura sara ADC area ni borok bono jobab rwkha, uchit jobab. Oboni bagwino joto norok nugwi tongo, chwng tei kok kwtal khe sana thangya, chwng kok kwbangbo saya, borok hai chwng dialogue riya chwng. Chwng je sao obono khai phunugo chwng. Joto thani o jaga kwbangma norok nai nai di, jotono swng di, jotono sabo o jaga vote basa kebo siniya, bubagrano simi sinio chwng. Chwng bubagrano naisigwi vote rwo, chwng bubagrano hamjakgo, bubagrano kwplai khaikha, bubagra chini bagwi kok sao, bubagra simi se chwngno mwthangnai. Bwskang salo bo simi chini bagwi kok sanai. Chwng bubagrano simi se nugo. Hambai. Hambai. O khapang takhuk tei bukhuk song, chwng tini khwnai mankha, YTF ni akheba sikla bodol ni tangphang khoroknwi ni khuktwi, tinini jora twi Bijoy misil ni mangpili aswk nung sutung tai kubun jora norok bai malainai. Jotono hambai.